Bapak Ibu, makanya ko meloki ko Puang Allah Ta'ala, aja tappa makkada, "Arengnga duitta 1 miliar." Aja. Akkada bawani, "Tambah-tambahanga dalle'ku, Puang. Tapabbarakkakangnga dalle'ku." Aja tappa millau. Tappa siko-siko de'. Minta berkahnya. Aga naseng Nabi Musa, makkada bawammi Nabi Musa, "Allahumma lakal hamdu." Dia memuji-muji Allah. Makko matotu Nabi Ayub, wettunna nakenna lasa, makkadami Nabi Ayub, "Subhanallah, maha suci Engkau ya Allah." Iyarengngi agalakang adisi-disingeng. Begitu Nabi Musa menapaskan "Allahumma lakal hamdu", dia pukulkan tongkatnya. Terbelah lautan menjadi jalan. Inilah Nabi Musa diselamatkan pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Jadi, Bapak Ibu hadirin, onroanna sempajang Isae patanrakang, nasaba pertama kali najamai Nabi Musa alaihissalam. Makanya simbol kemunafikan ada di salat Isya. Ya, ko engka tau de' najama sempajang Isana, berarti dia dicap sebagai simbol kemunafikan. Tapi nigi-nigi tattangi sempajanna kitellu berturut-turut, aga naseng Nabitta, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jihara." Nigi-nigi tau de' nassempajang tiga kali berturut-turut, dicap sebagai orang kafir nyata baginya. Makanya Bapak Ibu hadirin, selepas armada safari ini meninggalkan Teppo, insya Allah bukan hanya satu baris, dua baris, tiga baris, sikebbi-kebbiki, obbi bali bolata, sitolo-tolokki. Tolo mabbere jama, tolo mabbere jama, tolo mabbere jama, tennapodo salamaki lino akhirat. Alhamdulillah, luar biasa armada safari ini sudah berpuluh tahun masih eksis sampai sekarang. Alhamdulillah, mammagi-magi sining apalatta amala madecetta. Insya Allah, appesabbiki lao ri Puang Allah Ta'ala, baja sangngani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Sadaqallahul aliyyil azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin majelis safari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, tidak terasa ini sudah putaran ke-173, berarti kurang lebih 773, kurang lebih 10 tahun, Bapak Ibu hadirin. Ini safari berjalan luar biasa, de'ni seddingi 10 ni taung umuru'na. 16 tahun. Masya Allah, Bapak Ibu. Setiap Bapak Ibu hadirin jamaah yang datang ke setiap masjid, pasti insya Allah barakka nabawa. Magai Bapak Ibu hadirin, nasaba iyatu yasengnge pabbere jama, pappallawa-lawa pole ri yasengnge siddi abala. Saya kasih contoh begini, Pak Bu. Engka tolo mabbere jama lo ri masigi'e. Tetapi, wettunna lo mabbere jama, ternyata pura bosi. Noi pole bolana, tappa langngoi, mabuang. Menre passelle wajajunna. Pura naselle wajajunna, nasalai bolana, de'pa nasiaga metere, mabuassi. Lisusi passelle wajajunna. Sisenna pura naselle wajajunna, lettu ko masigie, tehele'na masigie, malangngo to pura nakenna wae bosi. Cedde buallengeng, tappa engka anak muda lawai kasi, hati-hatiki Oher, buallengekki reppa ulutta. Selesai mabbere jama, massui lapong tomatoa nasappa iyaro anak mudae. Tega ko anak muda, mutolong addenre melo ko matterima kasih. Aga naseng, magi Oher? Makkeda tomatoae, taniaki kapang to teppo, ka iye. Tania ka to teppo. Iyana yaseng iblis. Kok bisa menolong saya iblis? Nappanna engka iblis makanja. Makanja ampena. Magi mutolonga? Iyaro pertama wettutta mabuang mucecawaiki. Tapi pajaka micawa nasaba wettunna taselle wajajutta, tarroki akkoro alekke'ta makkada, naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Nasaba niatta melo mabbere jama ko masigie. Yang kedua, mabuang siki keduana micawa sika. Tapi paja sika micawa, nasaba wettunna tabukka wajajutta tasellei, tappa engka sitarroki akkoro makkada, majeppu Puang Allah Ta'ala naddampengeng dosata, nennia dosana keluargata. Bennengnge mabuang mompi yang ketiga kalinya. Naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosata, dosana keluargata, siba dosana pakkampongnge. Ampe lo tolokki masiga, supaya de' to mabuang. Iyako naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosana pakkampong, iyako teppo, niga na kira-kira sibawang tama neraka. Jadi lampe lo tolokki, Bapak Ibu hadirin. Jadi ko meloki pasalamai kampotta, pakanjaki bere jamaah. Pakessingi, apa de'gaga gunana masigi ibangung, makanja AC-na, makanja tehele'na, hanya jadi postingan saja. Masjid bukan hanya sekedar untuk ikon, tapi masjid ditempati untuk berjamaah. Aritutuki. Engka yasengnge wae. Na iyaro wae'e termasuk waena bendungangnge, akkitellui millau ko Puang Allah Ta'ala menre ri puttanangnge, tapi de' diarengngi laleng. Aga naseng? We tasi'e, we salo'e, e Puang, palabaka menre ri puttanangnge. Lobampai, cicami lobampa, labu maneng, yakko labu mate manenni. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja menre jolo, mega mompa to massempajang assara. Tangnga benni melo si menre, palabaka, tabbului matinro maneng. Cicemmi lempe, labu manenni, de' to nasedding alena matinro maneng topa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja muenre jolo, nasaba mega mompa to moto massempajang tangnga benni. Subuh melo si menre, takkale memma tinrona. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja muenre jolo, engka mompa to massempajang subuh ari masigi'e. Tapi Bapak Ibu hadirin, ternyata, hai orang-orang yang beriman, sininna silessureng malebbikku, tabe, iyaro pasalama kampotta, ternyata pabbere jamaah yakko masigi'e. Yakko de'na gato mabbere jamaah, Bapak Ibu hadirin, sidi panrita lo ri masigi'e, matinro-tinromi kasi, matinromi iyaro panritae, sibawa maneng santrinna. Tappa bosi loppo, nasaba bosi loppo, leppangngi maccinong. Mattengngangngi maccinong, tappa nagessai wae linrona, mitti wae pole ase. Nagessa linrona, tappa makkeda tangnga benni, aga naseng gurunna, tabe anakki maneng, salai masigi'e, salai kampongnge. Magi guru, bosi loppoi? De', salaiwi. Nasaba lo wite bolana makanja maneng te kampongnge, nakia engka masigi'na sebbo, neda jampangi. Salai, magai, no ammani abalae, idi nakenna to. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga bettuanna Bapak Ibu hadirin? To siwale-wale assiddiki lo ri decengnge. Ustaz, biasa apa ko massempajang, pikiran ke mana-mana. Lebih baik sholat, pikiran ke mana-mana, daripada bapak ibu ke mana-mana, tidak pernah sholat. Tega to poji. Makanya passaparie, Pak, loki kue, narekki motivasi. Coba bayangkan, bela-belana. Silessuretta, engka pole ko Alle Calimpo, engka pole Karangang, kemana mabbere jama? Idi na siobbi-obbi. Bali bola, loki, engka silessuretta pole akko Alle Calimpo, pole Karangang, pole tega, pole Suppang, kemana mabbere jama? De'ga to masiri yakko nalaoi, kenapa de' to lao, sementara kita adalah merupakan tuan rumah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu hadirin, insya Allah meloka pertegasi wennie, nasaba alebbirenna yasengnge sempajang, magi napaturu Puang Allah Ta'ala parenta anu de'na wedding lesalai yasengnge sempajang. Bapak Ibu hadirin, jadi paseng-pasenna tu panritae makkeda, siperri-perri'na atuo-tuongemmu, sicipi-cipi'na atuo-tuongemmu, namo pekko perri'mu molloi lino, pekko cipi'mu molloi lino, aga siddi bawa de'na wedding salai. Aga iyaro? Aja lalo musalaiwi riasengnge sempajang. Aja musalai. Iyoppanna musalai sempajangnge, ais, masessaki, lino ahera de'na gaga tololongeng. Bapak Ibu hadirin, nakia de'gaga pammase kaminang mettoa narekki Puang Allah Ta'ala, kaminang maloppo narekki Puang Allah Ta'ala, yakko nulle mompai ajewe jokka lo ri masigi'e, nasaba siaga moja ganna tau madising, magala ajena, lomi lari. Tapi de' nulle tama ri masigi'e. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala, sipa'na rupa tauwe, "Innal insana khuliqa halu'a." Majeppu iyatu rupa tau lo pancaji nassabari napoji mettoi mannoko-nokoe. Jasu'a, engka to le pancaji nassabari napoji maddareke. Purani paneng maddarekei, de'pa napaneng maddarekei, pura manre maddarekei, engka tawala maddarekei, de'ga tawala maddarekei, maliwaseng maddarekei. Nigi-nigi siruntu ri maddareke, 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 maddareke. Siruntuki anu, maga iyaro? La dareke. Tori maddareke bana tungka. Yang ketiga, engka to tau manu'a. Wa idza massahu khairul manu'a. Massahul khairul manu'a. Aga yaseng manu'a? Yakko pakennai mammekko, yakko likannai mannoko-noko. Yaseng manu'a. Tega yaseng, yakko madisingi, nallupai Puang Allah Ta'ala, sisenna malasa, nappai massikkiri, nappai melo tama ri masigi'e, wettunna madising, de' nangka nilejja'i masigi'e. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah namanya sifat dan karakter manusia dalam surah Al-Ma'arij, namanya halu'a, jasu'a, dan manu'a. Nah, sekarang Bapak Ibu, magi narekki sempajang? Hadirin, ternyata dalam satu riwayat, kan makkedami Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Majeppu iyaro sempajangnge kewajiban yang berwaktu, yang waktunya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai motu engka yaseng wettu assara, wettu subuh, wettu loro, mangaribi, sibawa wettu isa. Bapak Ibu hadirin, nah, sekarang kita lihat. Magani yasengi sempajang subuh, salat fajar, niasengi assara'e salat al-wusta dalam surah Al-Baqarah ayat 238 kalau tidak salah. Bapak Ibu, disebut juga asar itu adalah salat wusta. Sekarang, sininna pale iyaro sempajangnge dalam satu riwayat, engka maneng punnana. Engka nabi-nabi pura pigau iyaro. Ri wettu de'napa napigau'i Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena peristiwa manusia itu adalah hasil rekaman peristiwa itu yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertama, engka riasengnge sempajang subuh. Niga pura pigau iyaro sempajang subuhe maddiolo? Ternyata yang pertama kali melaksanakan salat subuh pertama itu adalah Nabi Adam alaihi salam. Magi napigau'i Nabi Adam sempajang subuh dua rakang? Nasaba Nabi Adam wettunna lepassu no pole suruga lokko lino, ternyata sorga itu adalah tempat yang terang benderang, tempat yang sangat indah. Saking indahnya sorga, maka dia warnanya kehijau-hijauan. Makanya itu Nabitta eppa warna napoji. Warna putih, lambang kesucian. Warna merah, panggilan Nabi kepada istrinya, "Ya Humairah." Yang ketiga, napoji Nabitta warna bolong. Warna bolong itu warna khusyuk dalam beribadah. Yang keempat, napoji Nabitta warna hijau, obatnya mata sekaligus warna sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onro lebbi'na, maka sorga terang benderang. Sisenna Nabi Adam massu pole suruga, nonroi lino, weh, maka pettang. Gelap dunia dengan segala isinya, tidak ada cahaya. Dan dia ditempatkan pada malam hari. Nabi Adam cemas, gelisah, mitau'i Nabi Adam. Mapetta je pale lino. Akhirnya gelisah Nabi Adam, de' nametta, de' nametta, tappa tattimpa siangnge. Itulah disebut dengan waktu fajar, onro sukkuru'na Nabi Adam. Maka dia melaksanakan dua rakaat salat waktu itu, itulah disebut dengan salat fajar atau salat subuh. Maka Bapak Ibu, tanda keimanan seseorang adalah di salat subuhnya. Jadi, ko meloki missengngi teppe'na siddi rupa tau, itai sempajang subunna. Bapak Ibu, kenapa? Salat subuh itu berat. Matane, Pak. De'ga cocok tane itu sempajang subuh. Dua rakaat misa, tapi, wah, liwa tane'na. Magai? Matinro jolo tauwe. Hadirin, apakah Nabi pernah salat subuh terlambat? Pernah. Nabi bangun 5.30, 5.30 nappa pasedding. Apakah Nabi langsung salat subuh? Tidak. Tapi Nabitta massempajang sunna i jolo, nappa nala sempajang subunna. Inilah alasan de'gaga sempajang sunna qabliyah. Bapak Ibu hadirin, wedding lepegau iqada sangadinna qabliyah subuh. Contoh, terlambatki lo ri masigi e, massempajang subuh ni tauwe, nappa kengki massebbo, de'pa tarapi massempajang sunna qabliyah. Yakko puraki massempajang subuh, tettoki pemeng talai qabliyah subuh dengan niat qadaan lillahi ta'ala. Nah, itu satu-satunya salat qabliyah yang boleh diqada adalah qabliyah subuh. Bapak Ibu, jadi issenni makkeda Nabi Adam adalah nabi yang pertama kali melaksanakan salat fajar atau salat subuh dua rakaat. Kemudian yang kedua, sempajang loro. Niga tosi sempajang loro? Salat duhur pertama kali dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Magi napigau'i Nabi Ibrahim iyaro sempajang loro patanrakang? Tanra asukkurukenna Nabi Ibrahim lo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba wettunna melo nagere anakna, de' najaji, isellei sibawa bembe. Maka onro sukkuru'na Nabi Ibrahim, maka dia melaksanakan empat rakaat di siang hari itu, itulah disebut dengan salat zuhur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu Nabi Ismail wettunna melo igere, matakabbere'i Nabi Ibrahim. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda tu Ismail, "La ilaha illallah wallahu akbar." Sisenna melo igere, tappa engkai malaikat Jibril bawa bembe, matakabbere etoi. Allahu Akbar walillahil hamd. Makanya kita bertakbir tiga kali. Wettutta malleppe aji raja atau hari raya Idul Kurban. Makkeda pendapa'e Imam Hambali, yakko siruntu'i sitoppo'i dua esso malebbi, esso alleppereng sitoppo'i sibawa esso Juma', dua hari raya, jadi hari raya Idul Adha dengan hari Jumat, itu hari raya juga, Pak. Yakko sitoppo iye duae, wedding de' nalo majjuma'. Tapi tette'i massempajang loro. Ngerrangi? Yakko sitoppoi dua esso alleppereng, esso alleppereng Idul Adha sibawa esso Juma', maka boleh gugur satu. Loi malleppe bawang. Wedding de' nalo majjuma', tetapi tette'i massempajang loro. Tapi makkedai Imam Asy-Syafi'i, yakko siruntui dua esso alleppereng, aji raja sibawa esso Juma', malebbi'pa yakko napigau dua manengngi. Loi mangkaringa katobba alleppereng, lo toi majjuma, maringkalinga to katobba. Dua barakka nala, nasaba dua paddissengeng nappunnai. Paddissengeng katobba lepperengnge, paddissengeng katobba jumae. Iye tosi pendapa'na la Ogi, Ogi e, yakko sitoppoi dua katobba lalenna siessoe, berarti mapella pakkalinoangnge. Ogi. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi itu Nabi Ibrahim, nah, sukkuruki. Ternyata de' to najaji kasi anakku ligere. Ternyata itulah ujian keimanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, olokolo kaminang malebbi ligere, iyanaritu bembe. Secara fikih, hakikatnya adalah kambing. Nasaba bembe emi isellei Nabi Ismail, akko bembe e, tania saping, tania to onta. Jadi, makanya kalau berkurban itu paling afdal adalah kambing. Wedding ga saping? Wedding. Bedana karoba sibawa akikah, yakko karoba abbereang mamatai, de' nawedding le nasu, iye tosi ko hakikah, inasu jolo nappa yobbi bali bola manre. Wedding ga te maggere saping yakko manghakikah? Wedding, yang penting engkamo bembe'na. Mapai? Nasaba engka bali bola de' nanre bembe, jadi gerekengngi saping. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, sempajang assara. Niga tosi punna sempajang assara? Sempajang assara iyatu pertama kali najama Nabi Yunus alaihi salam. Mapatosi Nabi Yunus nassempajang assara, patanrakang. Nasaba iyatu Nabi Yunus, magi napatanrakang? Nasaba Nabi Yunus adalah nabi yang bertemu dengan empat kegelapan. Satu, gelap di malam hari. Dua, gelap dalam perut ikan. Tiga, gelap di dasar lautan. Empat, gelap dalam kesendirian. Bagaimana kisahnya? Itu Nabi Yunus nasalaiwi umma'na. Dia meninggalkan dakwah kepada umatnya, nasaba umma'na Nabi Yunus betta. Le caramaiwi, mabbanta taru, de' namelo mangkalinga pangaja. Isalai sisekko Nabi Yunus. Gangkanna Nabi Yunus menumpang satu perahu, mogo lopie, liundi tauwe, ternyata Nabi Yunus yang harus turun dari kapal. No'na pole ko kappala'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ikan nun, telan Nabi Yunus. Aja muanrei, telan." Yemme'mi. Nabi Yunus hidup dalam perut ikan kurang lebih 40 hari, 40 malam. Iyanatu yaseng siruntui eppa pettang. Mapettang laleng wettanna balewe, mapettang narekko wenni ko tasi'e de'ga cahaya, mapettang yakko curu'i balewe nokko tasi'e, yang keempat mapettang nasaba alele mettomi monro kesi. Apa dilakukan Nabi Yunus? Sadar Nabi Yunus. Zalim kepada diri sendiri. Maka Nabi Yunus hanya berzikir kepada Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin." Terus selama 40 hari, 40 malam. Narapi 10 Muharram, yaddemperenni massu ri babuana ikan nun, maka itulah pembebasan Nabi Yunus tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Jadi siaga nabi ipakalebbi? 10 nabi, 10 to essona uleng Muharram, dan itulah disebut dengan Asyara, disebut dengan asalnya Asyara, hari Asyura, hari ke-10 dalam bulan Muharram. Aga ipigau? Dua mi. As-saumul yaumal Asyura wal anbiya'u yasumunahu fasumuhu. Appuasako, assidekkako. Tapi iye ogie, eppa. Mappuasa, massidekka, mappeca, mabbalanca. Esso Aha, esso aga napasa teppo? Hah? Minggu? Ah, natujui 10 Muharram. Tanggal 6. Tanggal 6 nanti itu bulan Juli, 10 Muharram. Esso pasai. Cappu katoangnge, passero, saji, pattapi. Nalli maneng. Itanai, mapa temmelli passero, Ibu? Melo kassero maneng dalle'e. Makkeda bali-balana, ale la cecceng. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sennu-sennureng. Magi nappeca tauwe? Kenapa orang bikin bubur? Peca suro. Itu orang bikin bubur sejarahnya perjuangan Indonesia. Ulama kita berjuang tanggal 10 Muharram melawan penjajah Jepang. Nala maneng assele'na galungnge, naracung topa wae'e, melo ipake buka puasa, de' gaga, engka werre' cedde' sikemmo, namegaki sibawa. Makkeda santrinna, "Pak Kiai, meloni buka puasa tauwe, tapi de' gaga werre'e, nala manengngi Japangnge." Aga naseng anre gurutta, "Siaga werre' ko tu, engka mo sikemmo, siagi sibawa, lebbiki 10." Makkeda anre gurutta, "Nasu iyatu, pammegai waena, nappa mukerrike golla." Ah, itulah namanya peca suro. Dari situ asalnya, Pak. Sekarang, makanjani assele'na galutta, makanjani jama-jamatta, engka tona waeta, alhamdulillah. Aja na peca terru, sekali-kali konro suro. Bembe suro. Palakko suro. Kan makanja ko makkiro. Magi to ritoloyo, apa to rimanre mo peca. Peca suro pa nacoco? Tidak. Itu budaya dan itu tidak ada masalah dirobah, Bapak Ibu hadirin. Ya. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kalau safari nanti ini, di mana masjid? Ah, sampaikan. Ayo, tanggal 6 hari Asyura, 10 Muharram, kita buka puasa pakai apa? Kambing guling. Wah, alhamdulillah. Apa sedia? Alhamdulillah. Kenapa? Baraka'na, Pak. Siaga to manre iyaro. Minimal pammegai waena, karinna, alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin, itu harus dikembangkan. Kenapa? Inilah yang harus kita rayakan juga. Bapak Ibu hadirin, kenapa? Karena 10 Muharram itu adalah hari kemenangan nabi-nabinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah makanya Nabi Yunus melaksanakan empat rakaat di salat asar, tapi magi pale, na de'gaga sempajang sunna imunrinna assarae. Nasaba wettunnai Nabi Adam memakan buah huldi, di situ tidak ada salat sunnah sesudah salat asar. Onroanna Nabi Adam memakan buah huldi ketika melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na de'gaga sempajang sunna murinna assarae? Di sini tempatnya orang bersilaturahim, tempatnya orang untuk mencari ilmu atau belajar. Makanya biasa ipake mangaji-ngaji, biasa ipake magguru, biasa ipake massisumpu-sumpu ri padatta mabbali bola. Kemudian, salat yang selanjutnya, sempajang mangngaribi. Ah, iye, sempajang mangngaribi. Niga tosi punna iye sempajang mangngaribi? Sempajang mangngaribi pertama-tama napigau'i Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa itu, Bapak Ibu, tepahangi madeceng, siddi nene' nadduai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim nenena, siaga benena? Dua, Siti Hajar, Siti Sarah. Siti Sarah istri pertama, Siti Hajar istri kedua. Sekarang Siti Hajar melahirkan Ishak. Dari Ishak melahirkan Yakub, Yusuf, sampai kepada Ayub, lettu akko Nabi Isa alaihi salam. Dari Nabi Isa lahir dua koloni Yahudi, Yahuza. Itulah Nasrani atau kaum Bani Israel. 500 taung matena Nabi Isa alaihissalam, nappa toi lessu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana? Dari garis keturunan istri kedua Nabi Ibrahim. Niga senna? Siti Hajar. Siti Hajar melahirkan Ismail. Ismail melahirkan sampai 30 nenek moyang, sampai kepada Abdul Muthalib. Abdul Muthalib punna anak Abdullah, Abdullah menikah dengan Aminah, lahirlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tellumpulengi itampu ri indo'na, namate ambo'na. Berarti Nabi itu sudah yatim. Iya tosi ogi'e, onro gala'na mappasikenna ogi'e, yakko engka tau le tampu namate ambo'na, berarti iyatu anana'e pabbura bicce. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko engka biccekeng, bacangi salawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi Isa magi napigau'i sempajang Isa tellu, sempajang mangaribi tellunrakang? Karena Nabi Isa itu dua, menolak fitnah dua dan mengesakan Allah satu. Pertama, Nabi Isa, le tudu indo'na makkana makkunrai masala. Mapa nangka engka makkunrai mattampu na de gaga ambo'na. Mapa nangka engka makkunrai de nagesse urane, manengka wedding mattampu. Makke Siti Maryam, tania elokku, elokna Puang Allah Ta'ala. Maka itulah dalam keyakinan Kristiani disebut dengan Ruhul Kudus. Ditiupkan ruh ke dalam rahimnya Siti Maryam. Hamil, melahirkan. Akhirnya, sisenna lesso nanae, mabiccu mompi Nabi Isa, nawedding mette pada-pada to maloppoi. Berarti fitnah terbebas, ternyata Siti Maryam bukan perempuan yang seperti dituduhkan, tetapi dia adalah perempuan yang suci, perempuan yang baik, karena memang Allah yang mau. Tertolak satu fitnah. Yang kedua, Nabi Isa juga difitnah. Dan yang ketiga, bersyukur kepada Allah dan mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai motu sempajang mangaribi natellunrakang karena menolak dua fitnah dan mengesakan Allah yang satu rakaatnya. Makanya ada dua dan satu, Bapak Ibu hadirin. Terakhir, sempajang Isa patanrakang. Sempajang Isa patanrakang, niga sosi pura pigau iye? Inilah yang pertama kali dilakukan oleh Nabi Musa alaihi salam. Magi napatanrakang? Nasaba Nabi Musa patanrakang napigau, nasaba Nabi Musa bertemu dengan empat kesedihan. Masse nyawana massarang sibawa silessurenna Nabi Harun. Dua, masse nyawana massarang sibawa bainena. Tellu, masse nyawana nasaba massarangngi sibawa anak-anakna yamaneng. Tiga, eppa, masse nyawana nasaba tori ilellungi akko Firaun. Jadi Firaun itu penguasa, punggawa, jadi mawatang metto tu iyewa punggawae, Pak. Iyako berkuasa tauwe, silladda ko mewai. Namo aga mi pigau, de mulle mewai, Bapak Ibu hadirin. Kenapa? Maka itu Nabi Musa, aga nillau ko Puang Allah Ta'ala, yakko melo siruntu Firaun. Karena bahasa penguasa, namo salah cocok to. Aga bahasana, padongenna Nabi Musa, "Rabbighfirli, Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qauli." Arengnga kekuatan kasi, iye timukku lilaku untuk paui riasengnge deceng. Itu Nabi Musa. Kenapa? Karena dia berhadapan dengan penguasa. Yasei leppa-leppa lilana penguasa, namo salah, tetap cocok. Magai, alena berkuasa. Jadi mawatang ladde iye tu penguasa, Pak. Sila deki mewai, aja mucapai. Hadirin. Sisi mattanda tangang, selesai ko. Bapak Ibu hadirin. Maka itu Nabi Musa sedih berpisah dengan saudaranya Nabi Harun. Maka Nabi Musa satu-satunya yang diutus dua nabi menghadapi adalah Fir'aun saja. Sesai si di mana kecuali Fir'aun, dua nabi. Nabi Musa, Nabi Harun. Dikejar-kejar terus sampai dia bertemu dengan lautan, terbelahnya lautan, itu pun terjadi pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Aga napigau Nabi Musa? Makkada bawami Nabi Musa, "Cenga ko langi'e." Napattasi manenna akko yolona, makkada manengi umma Nabi Musa, "Eh, Nabi Musa, de'na geje laleng e." Makkada Nabi Musa, "Sabbarako, jolo wanu sibawa Puang Allah Ta'ala." Sisenna cenga Nabi Musa, aga napau? Makkada bawami Nabi Musa, de'na makkada, "Eh, Puang, kasih aku jalan di lautan ini." De', Bapak Ibu, makanya ko milloki ko Puang Allah Ta'ala, aja tappa makkada, "Arengnga duitta 1 miliar." Aja. Akkada bawani, "Tambah-tambah nga dalle'ku, Puang. Tapabbarakkakangnga dalle'ku. Aja tapamillau. Tapasiko-siko, de'. Minta berkahnya. Aga naseng Nabi Musa? Makkeda bawammi Nabi Musa, "Allahumma lakal hamdu." Dia memuji-muji Allah. Makko matotu Nabi Ayub, wettunna nakenna lasa, makkedami Nabi Ayub, "Subhanallah, maha suci Engkau ya Allah." Iyarengngi agalakang adisi-disingeng. Begitu Nabi Musa menapaskan "Allahumma lakal hamdu", dia pukulkan tongkatnya. Terbelah lautan menjadi jalan. Inilah Nabi Musa diselamatkan pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Jadi, Bapak Ibu hadirin, onroanna sempajang Isae patanrakang, nasaba pertama kali najamai Nabi Musa alaihissalam. Makanya simbol kemunafikan ada di salat Isya. Ya, ko engka tau de' najama sempajang Isana, berarti dia dicap sebagai simbol kemunafikan. Tapi nigi-nigi tattangi sempajanna kitellu berturut-turut, aga naseng Nabitta, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jihara." Nigi-nigi tau de' nassempajang tiga kali berturut-turut, dicap sebagai orang kafir nyata baginya. Makanya Bapak Ibu hadirin, selepas armada safari ini meninggalkan Teppo, insya Allah bukan hanya satu baris, dua baris, tiga baris, sikebbi-kebbiki, obbi bali bolata, sitolo-tolokki. Tolo mabbere jama, tolo mabbere jama, tolo mabbere jama, tennapodo salamaki lino akhirat. Alhamdulillah, luar biasa armada safari ini sudah berpuluh tahun masih eksis sampai sekarang. Alhamdulillah, mammagi-magi sining apalatta amala madecetta, insya Allah appesabbiki lao ri Puang Allah Ta'ala, baja sangngadi, yako tamaki suruga, na de' gaga iyaro silotta, appesabbiki ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tegi lo sahabakku, sibawaka biasa massafari, magi na de' gaga?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Maga tonna matanre-tanre." Maga sito pakkaleanna, makanja pakkaleanna. Aga ciri-cirina? Pappelo tu. Oh, kari Puang Allah Ta'ala, engka moi na koi melo mappelo tapi de' gaga api, jadi mattekke lo neraka. Oh, loi sappa api. Apa de' gaga api ko suruga, ko mi neraka, Bapak Ibu hadirin. Oleh karena itu, bersaksikan semua sahabat kita yang pergi berjamaah, insya Allah sitolo-toloki tama surugana Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.